Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Allaye zaré hedayet diyé, te gorí faribó de. Tóile báiyain, ziín Allar rastat lami giyói de báiyain ókkol asó, onorár pawar hoddúr Allaye diyé onoráre. Hé pawar híyan loibolla onorá kucíc goró. Larái to zaá goijjó taá ógiyé goi. Arkanor zobinor mazé larái gorá noforer ar. Onorár zibá parti asé, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Atabullah Jamaat, 50 guruf banaiyé de, hé guruffún ekkattá óiyoré táko. Onoráttu ar de asé larái gorá noforibó ar. Tuáñrar gaar uore zodi aiyér de óile, ekkuare ficí di feliba, ezzon foijjonto no basa fán. Tuáñrattu uziyoré ar larái gorá noforibó. Larái goijjó. Te ehón aiyér de ki? Ziín hodún hósara asé, nafak ókkol, nafak iínoré sáf gorá foribó. Toi tuñí zodi fak no ódde óile tuáñr ebadot no óibo. Tuáñrttu fak gorá foribó. Koumor bútore nafak ói giyé de híinoré fak gorá foribó. Koume din hárái felaiyé. Din besoiya din beiccé, duniyai besoiya duniyai beiccé. Din besoinna ziín asé híinor cókol sailé dahá za ótfa, híinor awaz fúnile ótfa. Duniyai besoinna zitará niki asé baár mulukor mazé, e Wakaruddinna dóri, e 28 zoinna guruf ziín niki asé, iínor cókol no soó sai, itaráre Allaye cókol bodoli di félaiye, Hindur cókol aní diyé itarar uore. Te há hotálla báiyain, aijja tará zodi sóiyi óito, tará zodi koumolla ham goittó, koum zodi boniyoré de asé, koumoré de asé, bácon dito, hókolla, raitolla, iínor izzot etará no goittó. Yá kella beggúne muti der ar de, eé, jáñçar cúa bañdí der. Eé, Islamor mazé hín de nái. Ín gorór kiyá? Ín hone gorár? Allaye gorár de. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Kuranot hoiyé de nái, no fúno? Te hétolla, ó añár báiyain ókkol, din cíkibolla kucíc goró, moribólla kucíc goró, iman loiyóre moribólla kucíc goró, jonnot faibolla kucíc goró. Onorá zedún gorór, Bangladecór hókumotoré thiañ hábai, zedún aijja 8 bosór foijjonto zulúm goillá koumoré, bana tuáñrar fathi banaibólla. Tuáñrar fathi de hín nái. Dhéngco ói giyé de no né? Kiyólla híyan de no. Kintu fathi banai de koumor hókolla no to. Tuáñra besakina goríbolla goijjó de tolla Allaye kobul no goré, dhéngco ói giyé goi. Aijja fathi zodi híba táito, fathi zodi híba táito, Arkan Rohingya Salvation Army Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaatottu uçá no foitto. Zodi uiththó buli óre añára híyanoré ki goittám? Attack goittám. Zibá asé híba mazé sáñt dógoi hoitám. Yá tuáñra rifuzi táiyoró aijja 2-3 bosór, 4 bosór, 5 bosór nizam mari táki. Yá matro 2 bosór baade hoóde añáttu uggúa hoóde fathi asé, RSO. Eé? Ín maincé kobul goríbo né? Íba Bangla RSO na. Rohingyar RSO no to, Rohingyar RSO hótom óiye de bout deri ór. Híba Rohingyar RSO uiththíl de 45 bosóror. Híba hótom gorí di félaiye Bangladecór hókumote. Tuáñra besakina dúka de yían zani baade hótom goijjé de. Bangladecór kosúri nodir. Kiyá tuáñra Bangladecór hókumot bout bála. Kiyólla? Tuáñrare 25 bosór foijjonto Bangladecór uore training dil. Training dil. Tuáñrare rahám no goré. Yá kiyá ARSA-r nam fúnile foijjonto dórer. Sá hoó sai, tuáñra hók no de hétolla, tuáñra training dite dille. Zibá hók aiccé, híba ducmon tarár. Tará hín zane. Hétolla mor báiyain ókkol, onora buzó, buzíyo raiyó. Endilla torika loi tákile gulamit tákiba. Gulamit tó tái no faribá, beggún moribá de. Eddók mari féla foribó, mari félaile mari féla foribó. Tobiyó din ar de, din hoó de yián ki, Islam hoó de yián, din hoó de yián ki ciz? Hín koumoré cíkka diya foribó. Duniyai hoó de yián ki ciz? Yián cíkka diya foribó. Duniyai mazé keéngorí sole de insán hoó de ibá, ibár taalim ókkol diya foribó. Tóile ibá koum bonibó de. Ehón koum koum nái. Decítta decítta nái, bái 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 nái, dorbador giyé hácoror math. Emtihan yíanottú fas óibolla kucíc goró. Guruf bátor mazé bout dhilla manúic ókkol asé. Kessú besakina goijjíl Fozol Kobijja loi, Cuáippa loi, héndilla manúic kúdun asé ARSA support gorédde. Hotá no buzó? Hítara zettór mazé fiça háiyoró neelai di félaiyé, beizzuti goríyoró. Yá ítara ende ARSA-r nam dóredde. Bútore óde óde besakina gorí hár tara fet bórar. Héndilla dahá zar. Ó mor báiyain ókkol, ín kessú no de. Zedún goríba goró, beggún hákikotor mazé aibó. Hone ki goijjó, hone ki no goró, ín beggún kompiutar mazé sóijji lor. Hone ki hári no faribá? Hono ki hári no faribá? Hono mar for hári no faribá. Rohingya koum balok óiye, nabalok nái. Foila accíl de nabalok. Nabalokoré bout dile zulum gorí faijjíl. Ehón no faribá. Tuáñra ze torika asó, e torika ín félai do. Kufuri torika félai do. Allaye ziyán hoiyé, híyanor uore aiyó. Híyanor uore zodi no aiyó de óile, tuáñra batel. Te hétolla onora Allar naforman de hétolla tuáñrare koume beizzuti gorér. Koumor naforman de hétolla tuáñrare beizzuti gorér. Beizzuti yíano tuáñrare zan loi foijjonto hótom gorí félaibo koume. Tuáñrare zan hótom goré de héndilla ham goijjó tuáñra. Hétolla din Islam mozin, kanun mozin, córiyot mozin, tuáñrare sáza zendilla don asé dibo de na. Sázar intezar goríba de na. Tuáñra amottú fati, mati buli hoi Bangladecor hókumotor foicá diyoró, RSO buli hoi Bangla RSO zun banai tuáñra añáre dóngco goittó sódde yián beci golot no né? Hín no goijjó Allar waste. Allar waste thík ói zagói. Onora ze bar mulukot zaiyóre zodi tuáñra zodi koumolla naháre goródde óile, koumor gustaki goródde óile koumolla, koumor loiyóre onora honíkka basi no faribá. Koume sári di. Te hétolla, ó mor bazi ókkol, báiyain ókkol, beggúne usulor uore aibólla kucíc goró. Yián fura koumor hók, fura koumor hók, fura koumottú luwa foribó. Tóile añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáb hontú Allaye loi giyé de híbare. Tuáñrattú no olo de kiyá? Tuáñrar bútore beiman asé de hétolla. Fozol Kobijjare Dudiya, Dudiya de asé komandar banail de no né? Hé? Kiyólla banail? Hí Allaye tuáñrare beggúnore zanaibólla, buzí faribólla, ín banaiyóre daháil de. Kiyá tuáñra beggún beiman ói giyói de hétolla. Besakina, duha, din besakina, duniya besakina cúru goijjó de hétolla. Allaye de asé tuáñrare decóttu de neelai diyé de. Decóttu neelai diyóre Allaye hontú cúniyóre aijja 80 lak Ruáingar bútottún basiyóre loigiyóre tuáñrare amir banaiyé de. Aijja onora Bangladecór mazé foicá loiyóre kessú kessú foicá amai foicá óiye, teflet beci foicá óiye, dúka di foicá óiye, mazi ókkole mal sur gorí foicá goijjó, tuáñra mone mone buzódde añára eggúa elómdar, añára eggúa foicáwala, añára eggúa ki goijjum, añára eggúa komiti banaiyum, añára eggúa lidar banaiyum, mone mone en goródde né, onorár ham kessú nosolibóu. Ze maincé dec loibolla, hók loibolla, rait loibolla tíaiyé, hé maincé banailé híanoré añára kobul goríyum de. Añára pablik. Tuáñrar munafek ókkolor, dalal ókkolor hotá añára nofúni honikor. Yían mani loiba, yían mani loiba, yían mani loiba. Dusra lombor mazé ekkán hotá báiyain, onora ziín niki Mogor gulami goríbolla, kaferor gulami goríbolla ziín niki toiyar óiyo, tuáñra musolmanor bútore no. Toi tuáñrare añára Ruáingga no hoiyum. Tuáñra gulami gorógoi, osubida nái. Mogor Arkan hoóde híanoré ziyán niki Bormar hókumote Rekhain Pirini banaiyé, hían Ruáingga koume de asé, hían thókkain nogoré, hían lakkain nogoré. Kiyá? Arkan hoóde hían Arkan. Arkan hoóde hían Ruáinggar. Aijja 1200 bosór lóti héçe tará Ruáingga asé de. Te héçe Ruáinggar amottó, Arkanor amottó, Rekhain Pirini banadde hían, añára hían thókkain nogorí. Lakkain nogorí. Kiyólla? Hían hailla hoódde Rekhain Pirini. Rekhain hoóde íba añárar decór mazé nái, Arkanor mazé nái. Arkanor mazé asé de Mok asé de. Buda basa Mok asé de. Añára Mokoré, añárar koum, añárar decótta buli hoi mani loi. Mogor Rekhain hoóde hían añára lakkain nogorí. Hé hotálla tuáñra Rekhain Pirini banor, Ruáingga koumoré Bangali banor, decóttu nelai dibolla kucíc goror, ín kessú no haçibóu. Yían duniyai kobul nogoríbou, Ruáingga koume kobul nogoríbou. Allaye naraz. Allah naraz de tolla Ruáingga koumottún dec loiya, hók loiya uiththé de. Allaye bana diyé de. Te hé hotálla, mor báiyain ókkol, Bormar hókumotoré zano. Añára Rekhain hoóde íba añára lakkain nogorí. Rekhain hoóde íba Indiyar, Nepalor, Bangladecór báca Mok. Báca Mok aníyoró añáráre zulúm gorí Bangali banai, añáráre decsára koumiyot sára banai. Tará de asé decóre kobza goríbolla bóliyoró, zitará program goríyoró ham goijjé, hítará añára lakkain nogorí. Yían Bormar hókumotoré hoi do, duniyaré zanai do. Mok asé, Mok Buda basa asé. Añára háñttua koum así, Arkanor zominor mazé háñttua koum beggún uggúa. Añára Rekhain hoóde íba añára ducmon íba. Rekhain hoóde íba zeçé fo héçe. Báca híinoré hótom gorí félo. Hétolla Mok Buda basa asé de Arkanor mazé. Rekhain hoóde yían nái. Rekhain Pirini hoóde yían golot. Hían añára kensel gorí di háça di féli. Te hétolla báiyain, onora beggún húciyar ói zogói, ziyán gulamir torika banaiyé, gulamir torika félai dogói. Añáráre Bangali hoi hoiyóre aijja 75 bosór zulum goijjé. Añára Bangalir hon, Bangalir nam diyóre añára sái no fariyum. Bangali boniyóre añára sái no fariyum. Bangalir fúañti añára tái no fariyum. Kiyólla añára Bangali hoi zulum goijjé de tolla. Añára Rohingya, Arkanot táiram sa. Arkan hoó de yían Rohingyar zomin. Yían Mogor giyar zomin no. Bormar zomin no yían. Bormaye añárar hókumot goijjé de hátiyar loiyóre. Yá yó añáráttu hátiyar aiccé, hátiyar loiyóre añárar zomin añára kobza goríyum. Zodi añárar hók, rait ziyán loi félaiyé, híyan zodi Bormaye zodi añárar di no féladde óile, hotá eddúr. Yíanor uore mustakim tákiyóre, iman loiyóre ham goró. Allah añárar sáñt, yíanor uore iman anogói. Anóile fura edde koum hótom ói zai foribó, anóile dec, decor hók faa foribó, rait faa foribó, anóile dec alok ówa foribó. Yíanor uore ummid, acá ummid goró goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.